le chung English kau snunglai nai, halao kláimo no brekhe ye English bai khe sa yag nai, bo no se chung snunglai nai, phai di raisalai na. Parents hingmo khe mma-mpha. Mother hingmo khe mma. Father hingmo khe mpha. Wife hingmo khe bihih. Husband hingmo khe bsai. Tre nailaiphi na. Daughter hingmo khe bsayouh. Son hingmo khe bsala. Sister hingmo khe mbi ba bahanao no hing ou. Brother hingmo khe mta ba mphaiyong no hing ou. Friend hingmo khe bikching. Tre nailaiphi na. Grandfather hingmo khe mchu. Grandmother hingmo khe mchoi. Grandson khe msu chla. Granddaughter hingmo khe msu broi. Auntie khe mtoi. Tre nailaiphi na. Uncle khe mama. Nephew khe mbaignaha. Niece khe mbaignayouh. Bridegroom khe chamaroi. Bride khe hangyouh. Tre nailaiphi na. Father-in-law hingmo khe mkra. Mother-in-law hingmo khe mkrayouh. Brother-in-law khe bukmoi ba mprao rungha. Sister-in-law hingmo khe mbachoi ba mprao rungma. Tre nailaiphi na. Stepmother hingmo khe mma ktoi. Stepfather hingmo khe mpha ktoi. Stepson hingmo khe sajla ktoi. Stepdaughter hingmo khe sayouh ktoi. Kinsman hingmo khe sandai ba houhchuh. Tre nailaiphi na. Stepwife hingmo khe hih ktoi. Stephusband hingmo khe bsai ktoi. Adopted son hingmo khe palaomo bsa chla. Adopted daughter hingmo khe palaomo bsa broi. Tini ni phrungmo le bo asuh wo no kathaohmo ong ha. Nrao gothe ming khe like, share, subscribe khelai di. Buskang wo malaiphi nai naisao tong di, khakchang ha.